Oh, Pusi ama hotte nang duri hobor de. Gulom Surit bile MNF batch ekko bor guri ado tali dodi. Se batch-an ami sub village otte sette barot sebong. Let's see. Ha? Sub village-ot sebonge. Batch ole batch-an dega puribo do. Oi na noi, tomattun jit pala puribo. Batch ole batch-an dega puribo. Te hette hongor, ikkini, jemen ibe olode ZPM-or village council, tumi hotte ZPM-or village council, ta loge bole no sini de, se batch-an agi hette bole no sini na. Ho? Batch-an thele hette bole no sini na. Mui do honge siyen. Beja jan, e jan, siyen no na, no oi na. Ami je party bodai doromoro guri thene ami degi na. Tumi judi sanye guri degele sokkene te more ektal guri ham aro mane monot udede ai de, jid udede ai. Jemen, iyot sunyonge ZPM Village Council hine tebile adam bagane Sintex bak guri don. MNF-or poribarottun bile ekjone no pan sen oi na noi? Oi, oi. Ek poribareyo no pan sen oi na noi? No pan, o? Te senekke guri pebatte ole tumi sale bej-an dego. MLA fund-ottun didung male. Poribarore. Sintex. Henja. Bej-an dego sale. Bej-an jodi dege parode oi, den thik age tara no dedok, MLA fund-ottun mui dim. Ecche mui iyot hoi jangor. 8 tarik, 4 March 2026 Ingreji hoi jangotte mui. Tumi hi elok mon sigon guri thago? MLA baneyo do pore. Thik age, bekkunore mane ektal janye guri hatoni goccho. Se doge hoito mui tomare di no parongor facilities. Jehetu opposition-ot agong. Ecche sele do dege 2 crore tenga. Hintu goda edokkani adam. Edokko adam hoda bad dire idukko unit. Un ajibo unit agonde ama iyot. Un ajibo unit o bekkunore je ekkan ekkan ham dile hudukko jando. 17 bo village council. Hudukko jando tumi ekka guri hisab goccho. Village council do noi, ami unit system guri hamani ekka ekka guri bak gocche. Ekka ekka guri bak gocche. Jando. Hi, tai kine salen tumi se bej-an ekka dego lang. Bulum suri hulle guni. Tarattun ekka start obo. Se pore tai iyot bad bagi agon de guni start guribonge. Doromoro guri thago. Mon sigon no goccho de. Ege ege hoito ektal di no parim. Sini do dile. Hoito je. Ar tara bade ami hitte no pir. Hoi pariba. Abo hakkene hoj, mui hakkene hoj, de. Hakkene, hakkene hoj. Ese nai de. Then, sub village-ot winner-o puribo. Siyen olode number one. Hono jone beja. Ami agi jokke beja hine no gottak. Hono bou ei hi hoide ekkan bor hoda or, hono mal matta noi do, jinis noi do, oi ne noi? Hono mal matta noi, ami manuj do, ami hete beja jedong, manuj do ami. Amare manye onyo party gune, onyo party gune amare mal matta mone no gottak. Mui ecche do, hogotte. Onyo party gune, MNF party gunore mal matta mone no gottak. Tumiyo sen mone gurinei tumi sale joyjukto guri do na. Sub village-ot election bej diri nei ar. Ibe olode April. Bej ole June, July, notoba September obo. Gelle bar tomelo oyede, baggo? September-ot. September-ot. Aro je September-ot. Oh, ek bojor do. Ale aro je September-ot obo. Sokkene tumi ekkena se. Hissu hara guna gocche gunni. Hintu sot joyjukto ole sokkene mui Sintex di dim. Confirm. Tumi je ek dagi monot duk guri, monot duk guri agode, ZPM-ore pade ami no pir. Ese mui puron guri dim sin. De. Te aro ZPM sorkar amolot RRF, Riverine Reserve Forest, tara Forest Conservation Amendment Act 2 pass gocchonde. Se Forest Conservation Amendment Act 2 agediyo sorkar, central sorkar tule ecche, MNF sorkaro amolot MNF sorkaro amolot te bada di. Hintu ZPM sorkare te resolution pass gocche. Siye manye. Senotte amatte ektal khoti oye. Forest area pocche. Village council-ottun ektal hagoj ecche, obon si honon jagani forest area. Hi? Je jinissani siyen oi, central-ottun eje. Central-ottun eje biline bekkani te until and unless, mane, assembly pass no goron, sokkene hissu guri no paron di. Assembly pass gocche de, forest conservation.